Pemilu na cét, na cét gapu kucét referendum kutuléh. Revolusi referendum kutuléh. Ka idrop, idrop udeh. Ayo kupike lé lôn. Nyoe ka 18 thon ka damé geutanyoe lagèe nyoe sabe tudeh. Nyang kaya, kaya laju, nyang timpayeng, timpayeng, nyang awak-awak perjuangan pandai pike keu peue droe. Ilôn keluarga rega lapan lam konflik. Korban nasi lam tsunami peugah aju. Tapi bantuan diuroh keluarga droe mandum awaknyan. Padahai jih awai watèe masa konflik jih keudéh u Jawa, iplueng Medan, iplueng awak peulikot prang. Itu dipoh ureueng Aceh diseksa bak rumoh geudong soe panglima-panglima TNI nyang dihukum. DPRA tingkat daripada keudéh Senayan Jakarta, DPR RI keudéh Senayan Jakarta, DPRA ataupun DPRK serentak tanyoe. Bila cok nanggroe bèk ngon beudé. Tiep ubé na jabatan, boikot pemilu, boikot Pancasila nyan ka hasé droe referendum laju. Gadôh keusadaran politik. Meunyoe jameun ureueng Aceh na prioritas konflik, inoe hana lé. Jadi ka lost identity, ka hilang identitas nyoe sebagai saboh bansa nyang berdaulat. Kot weueh lagèe nyan. Tapi meunyoe ureueng hana pike keu peukara nanggroe, ka keuh imroe mantong. Betul, betul. Dan bak awak droen mantong kamoe doa rayeuk that-that. Lôn lam pidato-pidato bak dayah lôn peurunoe sabe lôn peugah seujarah. Bèk jeuet geutanyoe lamiet. Karena meunyoe seubalek jih lagèe tadeungoe-deungoe ulama peugah, pemimpin itu adalah lamiet untuk rakyat. Tapi nyoe ka seubalek jih. Rakyat ka jeuet keu lamiet, inoe penguasa ka jeuet keu tuan jih. Padahai meunyoe masa Saidina Umar, Umar jeuet keu lamiet dan tuan sebagai rakyat. Inoe hana lé. Ban saboh dipeulamiet di Jawa, tapi mantong hana keusadaran lé. Keu u dah kalau. Jadi nyoe kon tapeugah tu bak ulama, ulama gobnyan geudukong. Bukti jih Abu na peugah-peugah teuntang na beudé ka takoh, paléng dimpeng beudé-beudé ka takoh, nyan makna jih nyan geusindir keu awak geutanyoe agam nyang gagal untuk berjuang. Jadi kon kubu awak droe. Uroe nyan na lôn teumé saboh cuplikan video teuntang masalah syariat Islam, sehingga geujaweueb lé Abu Mudi, tingkat dua boh fase tamuprang geutanyoe hase merdeka, masa DI dan AM, dipeugot damé hase. Sabab óh ban ka dipeuleumah jabatan ngon péng ka takoh beudé tanyoe. Jadi pane na lom merdeka? Maka jih na saboh cara geucok merdeka geutanyoe, geuyue baca wa qul ja'al haqqu lheueh seumayang, ureueng Aceh bidém jamaah mandum. Nyan meunurot daripada pemikiran daripada Abu. Tapi meunyoe pemikiran daripada geutanyoe ureueng-ureueng nyang berideologi kan, laén pikiran kan. Ha, sabab meunyoe takalon le that meupilah-pilah ka geutanyoe, Syeki laén buet, awak Pangkasan peugah bak live, peugah meunoe geupeukèk ureueng peujuang laén watèe kamoe prang awak kah, apa tapi nyan haba. Beutôi, Teungku. Jih makanya uroe nyoe hana tapeusalah si nyoe, hana tapeusalah si jih. Ya, adalah ureueng nyan adalah saboh tujuan ngon geutanyoe cit. Kiban saboh tujuan? Saboh tujuan Aceh nyoe beumakmu, beudaulat, beumerdeka, beudroe teumat mandum-mandum. Ka meunan? Nyan keuh nyang peureulèe. Ya cita-cita nyan keuh nyang peureulèe. Jih makanya uroe nyoe, meunyoe tapeusalah si nyoe, tapeusalah si jih, tanyoe teutap hana keumajuan. Karena nyan geukheun dinamakan politik. Politik nyan adalah menyatukan satu sama lain. Ya. Ya, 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 betul, ya. Makanya uroe nyoe tanyoe ka meunyoe diprang ngon beudé, siat hase, karena bangsa Aceh nyoe kon bangsa leumoh. Bangsa Aceh nyoe adalah bangsa nyang kreuek. Ya, bangsa Aceh nyoe manok, manok nyang hitam darah gental that. Nyan bangsa Aceh. Ya, jih makanya uroe nyoe dipoh bangsa Aceh deungon peue? Deungon politik. Dikarenakan bangsa Aceh hana ngon politik, geuhnyan adalah jeuet keu teumimbak tu. Ya. Ya. Jih makanya uroe nyoe bangsa lôn nyang lôn sayang, nyang lôn banggakan. Jih makanya tanyoe beusadar. Beusadar droe jeuet berarti soe-soe nyang meurumpok tetap tapeugah. Kiban tapeugah berarti tapeugah uroe nyoe adalah tanyoe bèk sampai singoh bak uroe ha lagèe Teungku nyoe peugah berarti. Rumoh-rumoh droe teuh, teumpu ata droe teuh ka gob pajoh bu lam rumoh tanyoe. Tamita tanyoe, tamita. Tapi gob pajoh bu. Ya. Nyang keuh. Tanyoe ada jeuet bèk lé lagèe nyan gurèe mandum. Ya, hai bangsa. Meunyoe Ilôn nyoe malam pemilu na cét, na cét gapu kucét referendum kutuléh. Revolusi referendum kutuléh. Ka idrop, idrop udeh. Ayo kupike lé lôn. Nyoe ka 18 thon ka damé geutanyoe lagèe nyoe sabe kutuléh. Nyang kaya, kaya laju, nyang timpayeng, timpayeng, nyang awak-awak perjuangan pandai pike keu peuet droe. Ilôn keuluwarga rega lapan na konflik. Korban nasi lam tsunami peugah aju. Tapi bantuan diuroh keuluwarga droe mandum awaknyan. Padahai jih awai watèe masa konflik jih keudeh u Jawa, iplueng Medan, iplueng awak peungikot prang. Lé lakoe ka lôn dan seu prang maté aju. Nasi ai culek. Karena gara-gara ai culek, manyét na empat, na padub droe, syedara lôn na empat manyét. Tapi trok bak awak plueng keudeh u Jawa, karena jabatan ka ya uroh nyoe, ka ya tiep proposal, ka ipukot rumoh keu syedara droe jih. Jam barokon lam lé sibak rukok lé dong pancong-pancong. Meunyoe inoe watèe na péng keurôi pancong. Malam tamah inong-inong rok, inong dipancong rok leubô lé peugah. Nyoe lôn kon benci, kon iri terhadap kaya awaknyan karena hana keadilan di Aceh nyoe. Nyoe bak lôn cit hana keadilan di Aceh. Hai dum dipoh ureueng Aceh di sekta bak rumoh geudong soe panglima-panglima TNI nyang dihuköm hana. Karena dalam tuboh militer nyan sangat benci terhadap huköm HAM awaknyan. Ya. Padahai nyoe nyang diinjai-injai keu Wiranto nyoe siat nyan sabab jih peunjahat prang ah. Di Prabowo pakon deuh. Karena na kroni-kroni jih sampéng nyan, karena jih na teulibat, karena kawai peucat lé yah tuha lé Soeharto. Maka jih meunyoe tapeugah masalah peujuangan, lé awak geutanyoe Aceh leubeh-leubeh na pangasahan. Tapi gobnyan meunyoe na ureueng singoh lôn keu muprang, ipike mangat that bak muprang nyang nyoe tabloe bak keudè, poh nyan. Nyan lé pangasahan watèe dong kah pat, tapi nyan kon tarangkum lé ubena dum alat peunjabat-peunjabat DPR di parlemen kasah. Tapi meunyoe bak lôn meunoe dukung saran jih kon, baik DPRA tingkat daripada keudeh Senayan Jakarta, DPR RI keudeh Senayan Jakarta, DPRA ataupun DPRK seurentak ata nyoe. Bila cok nanggroe bèk ngon meudeh. Tiep ubena jabatan, boikot pemilu, boikot Pancasila nyan ka hasé dua puluh referendum laju. Ka sabab nyan demokrasi, hak kemerdekaan segala bangsa. Karena kunci kemerdekaan tu walaupun bak Belanda, tapi na hak tatuntut kemerdekaan dia karena ka icaplok lé Soekarno watèe masa nyoe, watèe meja mundar dia. Memang kureueng that aja, memang kon benci terhadap sama-sama Islam. Sistem ipeugot undang-undang lagèe boh kuya jih. Beungèh sampai peugot. Dum-dum lama caruh Jawa. Alah di Aceh jih barangkawi pike le that ka peutuju untông hana ipudang. Meunyoe roh dipeugot di Jawa, ka saboh teungku-teungku caruh watèe dakwah. Memang licik that gaya politik awak Indonesia nyan. Angkeu nyan teupulang bak awak droe, kamoe doa ré that meunyoe ka brat that kacau, ka pasal bagi tahi ubli daripada maté konyol kon. Betul, betul. Nyoe ikhlas até karena Allah Taala. Keuneuk peudong geutanyoe Islam kafah hana sé di Aceh meunyoe hana teudong bak akhé droe keudroe teuh. Zaman na undang-undang peulimong beurlaku di Aceh, an kiamat lagèe nyoe. Huköm an kiamat udép tanyoe lagèe nyoe. Geutanyoe hana peureulèe tapeumakmu lagèe neugara Dubai, lagèe neugara Emirat Arab, lagèe neugara Qatar. Syariat teudong, di tingkat lagèe udép Brunei hana geudong-geudong meucakar langét, ka bahagia tu udép jana. Apalagi geutanyoe hasé alam Aceh meulimpah, minyeuk dan meuh dan logam hana teupeu-teupeu. Nyan per tahun kapasitas icok 170 triliun dipuwoe udeh u Jawa, ya aju bukrak 16, 18 nyan pih gara meulhô tanyoe. Sama keudroe gara-gara péng 18 triliun nyan. Nyang dicok ata Dubai pat 170 triliun, aléh teupet mata até, aléh buka mata até, aléh cit buka mata, aléh cit maté boh. Nyang lôn kong peugah lôn peujabat di Aceh nyan. Nama keudroe kali nyan. Lé peugah haba kata-kata aju. Alah lôn keu ureueng peundakwah, ureueng peundakwah ka ureueng caru-caru lé televisi nyan. Ureueng nyan ka lôn peundakwah cit ngon polisi ureueng nyang keu di gampông. Nyang hana cit lakée trok peugah undang-undang makar, atau makar ho. Nyan di awak sipa-i nyan. Lôn cara ma le cit sipa-i nyan, tapi mungkin rong ayo kalon. Alai drop-drop mantah na kulakée bantu awak nyan. Dah. Ai to kacok juga di ulian. Nyan tapi pulang cit kalon. Jroh-jroh that Teungku Royadi. Talakée kalam bak pahak lé. Pahak tamong, pahak. Assalamualaikum. Ci peuna solusi-solusi teunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Lanjut. Lôn deungoe tanyoe Teungku nyang geumeucawa, nyang lôn deungoe tanyoe, mangga, ga that. Jadi geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe nyang peurtama, meunurot bak taeu keuadaan jinoe, memang beutôi keu Teungku peugah tanyoe. Geutanyoe harôh meusaboh ilée, lé meusaboh takira aju pakai bekot pemilu, tabekot pemilu keudeh. Udeb-udeb meurana takira lagée nyoe rakyat Aceh tu. Nyoe han keumali, peumimpin nyang kana nyoe mandum kon, mandum peungeut bansa inoe. Nyoe beutôi, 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 Teungku. Ubé na nyang ka ék keunan, boh DPR, boh Jakarta, boh Banda Aceh, mandum tukang seumeungon. Kon gob peungeut blueh rakyat droe keudroe mandum. Deuh takalon mandum ngon nyata. Nyoe lôn ka kumeunyata droe ka paham dan balek nan. Nyan na, bak TikTok lôn ka lôn balek cit, ka kumualem ka lôn peugah ureuëng gapeue keu meuntroe Malik ka lôn peugah cit. Unang ta-éh-éh awaknyan mantong hareuta ureuëng Aceh. Ijok duek awaknyan takira aju seunang. Geutanyoe rakyat Aceh nyang laén. Tapi, jeuet kukoh haba bacut Teungku Afak Paloh. Lôn na pernah kudeungoe bak mantan GAM nyang na di daerah nama lôn na hana kusoe lé karena ka treb geupeudeuh awaknyan jameun na geutamong dalam praktis partai PA. Nyan awak peutinggi-peutinggi GAM nyan dalam peurtahun na disak péng awaknyan lam cash. Nyan lajih nyoe jameun kon pakai koper, nyan inoe hana lom rekening. Péng tutup mulut. Mata siôn bendera hai ipeuék ateueh tiang, beda peugah lé 70, 30. Ikeu laju di Jakarta, kalian jangan menggugat lagi. Kita kan sudah damai, sudah berunding, sudah, apa, sudah didamaikan. Apa yang kalian minta, kami kasih. Asal jangan minta merdeka. Icu-icu peuduek aju péng tabota beusi keu mata ka seungab. Di Aceh kolindon, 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 tapi bendera kolindon. Jadi ho inong makani hai puo inong guno jih u Aceh. Karena di peue Aceh nyoe dah kena jui puo damé beurosai puo lagée ikra lam teh. Maka jih seunang ipak udeb di Swedia, aneuk na gaji di tumpeue gratis. Tapi trok keunoe u Aceh, jeuet keu ibu P peue keu jih awaknyan, ibu gubernur PKK keu jih. Carông Zaini nyan walaupun jih peudamé Aceh, tapi hai puo keuluwarga keunoe u Aceh, kana dapeuet han maju tanyoe udeb. Kana ata si ata hai jeuet di Jawakarta nyan. Malum nyoe bak lôn ta kira peugah nyan, awak parlemen putih awak peuli na isak péng per tahun péng kompetisi nyang tutup mulu. Maka jih peujuang atau kampanye untuk di nyan nyoe bak lôn an kiamat pun Aceh lagée sabe udeb. An kiamat pun lagée sabe udeb. Beuneupatéh Teungku lagée lôn peugah, lôn na kupeugah-peugah bak teungku-teungku dayah cit babah-babah ngon-ngon cit kon, cit peugah-peugah teuntang masalah Aceh. Nyoe maksud cit bèk tapeugah lé, cit ka lagée na teuma geutanyoe teuma ulée tok teutông jilbab. Tapi meunyoe ata rot miyueb, gerak. Nyan tingkat takeunan ju awak, nyoe takeunan ju open BO nyang na Banda Aceh, lôn biasa lôn jak keunan. Hai poh 2 malam, poh 3 mantong duek-duek aneuk dara bak keudè, peue pap mai peugoe buet di sinan. Tajak duek nanggroe Malaysia, poh 12 na lé, nyoe kon awak-awak Indon tu. Buta-buta kota Kuala Lumpur nyan. Lôn di Malaysia 5 thon lôn kutinggai sinan. Dari 5 si kuwoe dan thon 2017 kujak beuet lom kusambung teuma beuet keudeh Paloh Gadeng 2 thon kuplueng teuma oleh DP. Inoe ka kuseumeubeuet nampak bak dayah Cabang. Nyoe kon salah kuak peugah lôn ayu that kon. Ka lheueh kutu'oh mandum keuhidupan geutanyoe Aceh. Karena peue keuh, karena seunang ditajak, karena hana konflik, hana su beudélé. Tapi seucara keumakmuran kon nyan pike nyang an damai dan meumpéng roh éh mangat ka abéh. Nyan aneuk dara geutanyoe. Hana sidroe keu aneuk muda tanyoe nyang jak peubloe, dak keu sagon dak peubloe, awak peubloe tupông piep nyan. Keu nyan udeb. Nyan teungku dawa nyang hana butoh cit urat daku geuklik-klik lagèe Teungku Amin Syirih. Inoe ka ipeutrok surat di Kapolres inoe ibi peugah lé haba di syara kreueh-kreueh that. Tapi gobnyan hana meuteumé deungoe, tapi ka lheueh that surat ka geuieng cit nyang jikarat lé peugah. Mungkin awak droe pernah neukalon Teungku Amin Syirih. Nyoe bukoe haba droe Teungku Paloh. Nyoe bak lôn awak-awak peunjabat-peunjabat lagèe GAM mungkin na isak péng na malum tang miliar awak per tahun. Rasa menurut kudeungoe bak sidroe ureueng. Nyan. Meunoe Teungku. Meunyoe masalah icok péng awaknyan isak péng leubeh baik icok awaknyan mandum. Leubeh baik icok péng dari Jakarta nyan awaknyan leubeh baik icok péng. Peutinggi-peutinggi geutanyoe tapeugah aju, dari GAM tapeugah aju, nyang na jabatan lam nyan tu. Nyan tapeugah aju peutinggi-peutinggi geutanyoe nyan mandum. Kon tapeugah hana, mandum saban. Keureuja sama takira aju nyang keuban. Jadi jibloh bak takue rakyat jinoe takira aju. Jinoe bèk tapeugah, Dokto Jenny lé tanoh pipa gas jinoe. Lé tambong, ho Pekan, ho Jambi ka trok. Nyoe pipa dalam. Ha? Nyang peuti soe nyang teuken inan. Mudaki wala ureueng jih geupeuteun han geubi jih. Jinoe awak keureuja di Medan di. Na keureuja awak nyang meusatu. Nyoe inoe di Aceh cu, ka jeuet awak nyoe Aceh tinggai ngieng-ngieng kalon mantong. Nyan ban na peugah aju. Nyoe uroe nyoe tanyoe bansa. Utadong lam Teungku. Inoe lôn kukoh haba droe, ilôn ka lheueh kutamong na BTL watèe tinggai Paloh Gadeng. Paloh Gadeng ngon Lhokseumawe kon tajak watèe nyan kon trok walaupun tapeugah 20 minèt. Ya, ya. Ka lheueh kutamong, peue keureuja ureueng Aceh sinan koh naleueng ngon peugöt ié keu awak Jawa-Jawa bui nyan. Beutôi, beutôi, nyoe kon rasi tapeugah. Awak Aceh keureuja koh naleueng security peugöt ié, peugöt makanan keu awak bui Jawa tu. Beutôi. Mukua gét mukua beutôi awak pajoh asèe dah keunoe wajah sinan dum. Lôn sabe na tamong-tamong di daerah nyan di Daging Pilek Batu Phat. Di Paloh Gadeng 2 thon tinggai sinan kujak peue. Kon benci keu awak nyan sabab kareuna hana adé. Masa geutanyoe jak cok peue-peue nyang na bak rumoh tanyoe jak puwoe beukeureuja bak rumoh jak peudong-peudong peucakar langét, jak peugöt tol. Nyan tol jipeugöt nyan peue tol ka na rabat. Kok nyoe bak lôn nyan kon jalan rabat beutôi jipeugöt nan seumén. Igöt di Malaysia jipeugöt aspal rabat beutôi jipeugöt. Nyan ka abéh bangga ureueng Aceh na tol. Fungsi jih ho. Alèh cit awak pejabat-pejabat nyang jiék moto, geutanyoe moto tajak bak jalan brôk, oh, jalan barô, kareuna meunyoe moto péng rakyat jikorop di awak nyan tu. Ilôn kumeudawa ngon DPRK, beureusaha bak TikTok kumeudawa, nyang hana cit peugah lakèe tok undang-undang UTE lé, pat iduek undang-undang UTE, Jawa macam undang-undang jipeugöt. Peugah neugara demokrasi, watèe takritik droe ureueng empat mai. Meunyoe di daerah nanggroe Eropa demokrasi, Quran itu nanti haram jadah lah. Nah, di lalu ureueng teumeunak lagèe ureueng tu ada di ureueng laôt pun tinggai. Ureueng teumeunak ibu bunoe rata ku ureueng teumeunak. Hana kuah beuki nyang penjara tiga buloe lé tu peugah-peugah haba bak dayah bak mi. Oke tu. Beutôi that Teungku. Jroh that droeneuh. Jadi kreueh-kreueh tapeugah haba, meunyo na kreueh-kreueh hana icaru lé awak-awak sipa-i Jawa nyan dum ah. Inoe meunoe Teungku kan? Nah, Teungku Baron macam nyang jinoe ilèe nyang peureulèe nyoe keu göt. Geutanyoe bansa Aceh ilèe takira nyang hana dalam parlemen nyan cit meusaboh ilèe mandum. Cit meusaboh ilèe, meusaboh takheun ilèe mandum kiban aneuk beugöt. Tamupeukai tanyoe leubeh na mandum nyang ban putra aneuk beugöt. Jadi, meunyoe tapeugah haba meulalui media lagèe nyoe, tanyoe harôh tapeugah haba takira aju supaya ta-eu ureueng beuteupat teuh. Nyoe peumimpin hanjeuet taikot, bèk taikot lé, berarti nyan ka ikot. Nyan peungkhianat. Tapeugah aju. Memang peungkhianat teuh nama bansa Aceh ka tateupeue nyan. Sabab kan jih, lôn Teungku lôn peugah aju trang-trang, lôn masa 90 ka bak kem bak Busoe Gajah Wiet jameun. Tapi uroe nyoe memang lôn ka tuha, memang ka that-that beungèh lôn jih ka. Ka ié darah teutuh lom. Sampai lheueh meuninggai lôn leupah lé beuliau Malaysia, jahi u Australia likot. Sabab kan jih, kan tapeugah masa thôn 90, 89 uroe jih ka itiep teuh. Jadi uroe nyoe tapeugah aju bansa Aceh le bansa peunjilat memang lagèe droeneuh peugah. Jadi ureueng han jeuet peugah jinoe. Peunjilat-peunjilat nyan mandum. Ilôn neukalon lôn apa hak palu fungsi neutanyong bak TikTok lôn putra buku. Buku laju langsung na meuri lôn hana lôn tom-tom nan. Apa hak palu fungsi. Sabab lôn ka tuha, adak mada udép hana pun udép pih lagèe nyoe meurana. Tapeugah mantong aneuk geutanyoe lôn seumua tajok u Banda keudeh mantong sikula. Oto keudeh tajok sikula takira aju aneuk goe pakai HP 6 juta. Aneuk geutanyoe takira meu-1 juta hai tabloe. Oto keudeh nyang keujeuet keulonte aneuk geutanyoe. Nyan ban putra syariat aneuk peudong. Ekonomi geutanyoe hancô ureueng-ureueng nyang leumoh. Jadi geutanyoe bansa Aceh nyoe ci meusaboh kheun mandum. Nyoe nyang peureulèe takira aju. Putra nyang taneuk peugöt. Meunyoe han tatem takira tatundok keu awaknyan putra nyang peugöt teuma. Sabab ka seb troe awaknyan, dipeuleumah cuntoh keu geutanyoe takira aju. Nyang ka sa moto tapajoh geutanyoe. Nyoe barokon jeuet ada korban hareuta tuboh, korban meuteue korban tuboh teujeuet keu mandum keu awaknyan. Uroe nyoe kon dipeureulèe keu pruet droe beutroe, keu aneuk droe beutroe, sagai keu cara droe. Nyan ban. Lôn keu jih lôn kheun laju uroe nyoe, dah bak TikTok lôn kheun. Oh, Dewan, Putri Bakruladi ka ék ujoe. Peugah Aceh. Ka peugah i Bali ideh lôn peugah, ideh i Bali. Keu jih lôn peugah i Ruslan Bireuen, göt. Iji barô saboh periode iduek göt dak kenyataan i Bireuen. Ilôn lôn turi tan jih. Lôn deungoe daerah nyan göt i Ruslan le bantu ureueng gasien. Keupeue na teuma tanyoe dewan-dewan nyang kana mantong watèe karab kampanye nyoe ka. Peugah nyoe, peugah jih, MoU nyoe, MoU jih. Oleh nyan gantoe-gantoe teutôp mandum. Nyoe geutanyoe Aceh kiban cara tapeugöt, beumeusaboh kheun ilèe mandum. Nyoe nyang tapeureulèe. Lôn pernah lôn peugah, baroesa bak polisi ya, nyan bak polisi tang putra haram jadah nyan, kupeugah lôn pak, walaupun lôn timbak, lôn timbak aju inoe peugah, walaupun lôn peugah lôn ureueng dayah hana takheun teungku seumeubeuet hana adab. Karena lôn hana puas deungon hasil ipeugöt perdamaian inoe peugah lôn. Seandai jih na Asan Tiro jilid keudua hai tem damé peugah, han berjalan damé 10 thôn wai lôn atau 18 thôn, tan 2008 peugah ka imat teuma beudé peugah. Karena Asan Tiro ureueng ka udur, ka leumoh, ka gobnyan hana peudeungaran lé, maka ka diolah-olah lé Malik Mahmud peugah, peue nyang kheun Malik Mahmud, surat angkée hom peunageulan sebagai PM GAM hana teupeue kon. Kupeugah, seandai jih na Asan Tiro jilid dua, han teumé damé Aceh lapan meudakheun 17 thôn, 10 thôn damé dan kamoe prang lom ureueng Aceh. Aku ngai teupeue ngai teungoh. Karena hasil perdamaian Aceh diteken 80 seluruh butir-butir itu berjalan dalam 18 bulan harus terrealisasi. Tapi toh leumah tanya, hana kon ci peungeut teuh, tapi mantong hana sadar. Nyang sayang awak nyang korban-korban konflik nyang barokon ikhlas até geupike, walaupun droe maté, aneuk meuteumé udép meurasa bahagia makmur udép di tanoh bak teumpat keulahiran droe. Tapi teubalik jih teujadi, toh lagèe nyoe teujadi peujuangan awak. Ikheun lé polisi nyan, lé bèk neupeugah-peugah lé nama GAM, pakon peugah, dum kamoe meuhian GAM peugah. Karena Gerakan Aceh Merdeka, Gerakan Aceh Merdeka nyang buet Soeharto wai lôn. Nyang keunan Asan Tiro AM karena Aceh Merdeka, cit kawan-kawan inan nanggroe peugah. Kenapa ka, karena ka bela Indonesia, bukan karena ka peunyoe gaji bak Jawa ka. Karena jih tuha lôn, karena umu lôn 37 thôn, nyoe kupeugah sejarah lôn, Teungku. Ilôn thôn, lôn umu 13 thôn pernah lôn ikut referendum keudeh Darussalam sigoe, Umi Raya sigoe lôn jak. Karena aneuk manyak kadang-kadang moto pernah lôn ikut referendum nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piôh Panglima. Sehingga jih bak watèe nyan lôn ikut referendum, lôn tu'oh pakriban awak BKO nyang ditimbak-timbak lam ie nyan, lôn teuingat watèe nyan. Nyak peugah lé Bang Hasan ka lheueh tsunami lahé. Hai rai umu jih ngon mulod ka teudayeue. Teuma geutanyoe aktif lam dayah watèe nyan thôn 2002, seukana nyang geupike lé konflik brat that, kai peugot dalam militer, ga lôn ka intan lôn bak dayah. Ka lôn kuapai-apai ka nak ikut-ikut awak mat beudé. Ikut lé awak nyan likot galak geutanyoe. Hai beudé asli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mulia, salam merdeka, peunik merah putih peuék bintang buleuen. Amin, amin, ya Allah. Amin. Insyaallah merdeka. Nyoe lôn meukalam dah. Lanjut, lanjut. Bunoe ka lheueh lôn deungoe neupeugah, uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe geupeugah di wali, bèk tuwoe teuh keu ileumèe indatu, tapi uroe nyoe ureueng geutanyoe ka abéh pungo deungon ata gob. Beutôi, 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 Teungku. Pungo. Brat that-that ka pungo. Sang nyan peureté, peureté, peureté pungo, calon ureueng pungo mandum. Makanya dua uroe teuk payah tapeugöt rumoh sakét ureueng pungo. Nyan. Meuneuteupeue uroe nyoe banmandum hai bansa lôn, bansa mulia, turun donya, bèk lalè deungon politik. Politik Nasrani laknatillah bagian peungeut bansa Aceh nyan. Nyan politik kafé mandum jiba uroe nyoe, pasoe ie lam punggong ureueng Aceh. 18 thon ka jimeupolitik boh manok kom hasé. Makanya geupeugah di wali, bèk kameupolitik deungon bansa Indonesia, ka lheueh nèk geutanyoe jameun, ka lheueh nimeujanji. Di geutanyoe ka tateupeue mantong cit tawoe keunan, sabe-sabe pungo. Makanya ureuëng geutanyoe payah tacok, tapeudong sidroe-droe, takontak ngon listrik, beucot ôk mandum. Mangat sehat geuh. Mandum-mandum ureuëng nyang geupeurunoe di wali uroe nyoe mandum-mandum teurimong peurintah ni, kon li bak bansa droe, ka bak bansa kaplat nyan, nyang ka bak bansa na Tuhan rayeuk jih, na Tuhan ubeut jih. Ka geupeudong iéleumé bak Pancasila uroe nyoe. Kayô geuh keu beundira droe geuh. Malah uroe nyoe kadang na uroe nyoe teuntra-teuntra geutanyoe nyang mantong beuhe-beuhe lam nanggroe, siôn jipeuék beundira geuyue drop. Hanjeuet peuék, hana sah. Kiban cit nyang sah, mirah putéh. Sabe-sabe meurahôb, sabe-sabe pungo, sabe-sabe salah ôn ubat, ubat geucukôp gét geujok di wali. Mantong cit ôn ubat gob, mantong cit lalée ka atra gob, mantong sibok keu rumoh gob. Padahai rumoh droe cukôp lagak geupeugöt. Nyoe dan kiban tapeugah nyoe ukeue nyoe. Ramé that ureuëng pungo lom bak nyang peungeut-peungeut ureuëng Aceh bak kuuhi. Nyang kata atra kadeue, nyang kata kadeue. Nyang keu nyan panglima uroe nyoe, makanya bansa geutanyoe uroe nyoe, bangka payah tapeugah, hanjeuet im lé, hanjeuet ta-im lé, hanjeuet taduek lé. Nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droe mandum-mandum nyang na di luwa. Kamoe ilôn cit lam nanggroe nyoe. Droe, droe na teupeu. Ka lheueh lôn pantô peukara damé uroe nyoe nyang na jipike tok inong, rumoh raya, moto, péng meujuta-juta lam bank. Uroe ma meugang, ineuk leumo hai jeuet si ijok keu aneuk yatim, ijeuet peugah droe lom kée ureuëng peujuang, peujuang pap leumo nyan. Pajan cit ineuk barô ijok péng keu aneuk yatim nyoe, meuseu nyoe ka keuneuk kampanye ukeue nyoe. Nyang ka meulayi, di leumo, bloe nyoe, bloe jéh. Nyan teuoh lôn ureuëng pakoe ureuëng aneuk yatim. Meunan ka jeuet keu peumimpin, ureuëng lam gampông hana ituri lé. Nyan ban nanggroe ureuëng Aceh. Nyan peugah droe bansa mulia ateueh donya. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana tapeuyum bansa droe teuh, hareuem tapeugah droe teuh sidroe peujuang. Meunyoe tapeugah laju droe lôn memang keuturonan Yahudi beugana meunan laju jih, ka jeulaih. Bèk asai ka kampanye kru seumangat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tang-tang kon prang sabilillah keudeh. Nyoe, ineueng uroe nyoe, 1976, geunyata di wali, geubleuet mata bansa Aceh, geupuwoe maruah keulayi, geupuwoe dara Aceh, geupuwoe jasa syuhada, geupuwoe huköm, geupuwoe mandum-mandum geupuwoe. Göt geupeugöt. Bum, beudôh ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang beurokon, ureuëng nyang lheueh ka lheueh geupeurunoe kon siuroe dua uroe, kon sithon dua thon, kon sijeuem dua jeuem, kon siminét dua minét geupeurunoe di wali. Abéh péng-péng geuh, abéh droe-droe geuh, hana lé peujuangan wali nyan dijeuet kheun. Nyan ureuëng nyan nakeuh ureuëng-ureuëng ka abéh teumeureuka beuneuteupeu. Meunyoe geutanyoe pih ka tateupeue peukara nyan tajak tundok keu ureuëng nyan, geutanyoe pih leubeh teumeureuka. Nyan meunyoe bak lôn teungku kon, nyan ureuëng nyan ureuëng teumeureuka ngon sumpah jameun na. Ureuëng sumpah jameun ureuëng GAM watée tamong kong meusumpah ngon ureuëng awak teumeureuka, wéh hana bri kiparat duma. Karena awak teumeureuka ngon sumpah duma. Neudeungoe. Geujak lam peujuangan baroesa, lhée boh makhluk. Nyoe beuneuingat, nyang phon makhluk beutôi-beutôi manusia deungon kareuna Allah. Hana peureulée hareuta, hana peureulée pangkat. Hari nyang jaga aneuk kayée hana peureulée nyoe. Tapi gobnyan peureulée nyang phon agama beudeudong. Dan nyang keudua, nyan nakeuh cit darah hanjeuet meutangui pih geupeugah. Kan tuho buku. Teungku Rayadi neupeuleueh mic nyoe. Nyang keulhèe, cit darah hanjeuet meutapakèe. Peue mantong tapeugah, teutab jipeukabeh. Walaupun jih ureueng memang ka lheueh geupeurunoe di wali, 'oh akhé-akhé ceurita jih dong ikeue peukabeh peukara peujuangan. Nyan keuh nyan ureueng-ureueng geukheun lamiet-lamiet Jawa. Nyoe beumuphom. Ramé uroe nyoe ureueng nyang teupeu, tapi han geujeuet peugah yo lagèe geupeugah bunoe. Soe Panglima Atrahan di Lumpeng. Pane na nyan, nyan awak peureulèe meudahoh cit bak Jawa uroe nyoe. Di lôn bèk lé ngon ulèe ngon punggong hai kudeungoe haba jih. Meunyoe na haba meudahoh jak calon droe keunoe keudeh. Nyan kupeugah aju bak ureueng droe malam nyoe. Kon ka hebat that jih pih. Meunyoe soe barangkasoe mantong na jak cok pangkat bak Jawa hana niet peumeurdeka nanggroe, nyan beurati brok jih ngon sipa-i. Meunan bacut bak lôn nyang jeuet lôn peusampoe. Panglima meukalam, Panglima dua krek, arahan nyang gob bah. Meunyoe bak lôn, geutanyoe ureueng di dalam nanggroe meusti aneuk-aneuk nyang carông nyoe tapeugah diplomasi u luwa lé beukong. Meunyoe di dalam tajak bina wilayah, tabeuntuk beubeutôi-beutôi, tabeuntuk deungon niet kareuna Allah, teuntra bèk mubah dilée, lagèe teudongkong teuntra nyoe tapeudong geutanyoe keu lam nanggroe. Nyan makna dari lôn, ureueng carông-carông di luwa takirém u luwa, tapeugöt hubungan beukong. Nyan jih meulom ngon aneuk Teungku Asai Tiro, ngon Turki beukong, keu lagèe nyan geutanyoe peureulèe. Cara saboh-saboh jih cara untuk meujroh teumandum tacok nanggroe. Tapi meunyoe hana idong lagèe nyan cara tabeuntuk, hana cara tacok nanggroe. Hana geukeundak lé Allah dalam. Karena niet teumandum laén-laén. Tapi nyoe bak lôn tanggapi that beuh teuntang masalah geutanyoe ngon Turki beuh. Jadi kurasa nyoe bak lôn, seandai Aceh uroe nyan konflik lagèe awai teuma, kon talakèe beutumpahan darah, seandai jih ureueng Aceh item beudôh, ubena tingkat sijuta droe cit nyang tatuntut geutanyoe talakèe hak droe, bèk talakèe MoU geutanyoe, talakèe nanggroe droe beumuhot teuma, mungken Turki bantu geutanyoe, na hak veto cit, karena bak nyoe saudara cit. Beutôi, beutôi. Ha. Oh, jameun, nyan juga jameun kong-kong nyoe geutanyoe. Tumpahan darah lam kamoe ureueng dayah pih lam agama pih hareuem dong tumpahan darah, leubeh-leubeh Indonesia nyan pih Islam yuk, leubeh Islam lé Islam kon. Inoe sabab awak kana mazhab baru bak Jawa nyan mazhab Soekarno. Nyang keuneuk peugöt di sinan na. Jawa nyan nyoe Islam, lagèe ureueng hana ikhlas até awak nyan sebagian jih walaupun lé Habib kon. Oh, Habib mantong pih, awak pih meukab lagèe até rumpah duleueng cit. Awak takheun keu Habib, nyang peugah kon Habib, nyang peugah awak Yaman, segala-gala macam. Nah, doa pih Jawa nyan ureueng. Nyoe bak lôn, tapi seandai jih geutanyoe mungkin bersatu meusaboh teuma, tajak keudeh Banda Aceh, tatuntut, bèk tatuntut bendera, langsung talakèe merdeka aju. Beu ikalon lé dunia internasional, pakon awak nyoe ka hana puas ngon damé. Jadi, nyan kana ureueng mediasi, enteuk bak para-para jurnalis asing kan. Indonesia meunoe, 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 teuntèe na ureueng sokong tanyoe. Saboh jih kon Swedia ngon Turki. Ha. Oh, ni. Nyoe dongkoh. Ha. Oh, jeuet. Uroe nyoe, cara tacok nanggroe cukôp mangat. Mangat that. Lam gampông uroe nyoe neupeubeuet mandum-mandum aneuk muda nyang phon neupeuduek keu tuha nyang na ileumèe-ileumèe. Dan uroe nyoe beuneuteupeu uroe nyoe, 15 thon nyang ka u likot, teumasok watèe jiduek Jokowi, cukôp brat reuloh gampông jipeulaku buet jih. Jipeumeulhö sabe-sabe keudroe-droe lam gampông, teungku imum geumeulhö ngon keutua peumuda, keutua peumuda geumeulhö ngon pak lorong. Nyoe beuneuteupeu, makanya uroe nyoe dari gampông phon payah tapeugöt, payah tapeutamong ideologi agama. Soe mantong nyang jeuet uroe nyoe peukara ideologi agama nyan ilèe tapeukong. Meunan cit uroe nyoe neupeuduek tuha peuet lam gampông, neupiléh beubeutôi-beutôi ureueng nyang teupeue hukôm. Bèk geupeukabeh. Di sinan kheueh lahé para-para satria singoh mangat jidukri pakiban. Watèe tapeutamong ideologi Aceh Merdeka, dilôk hana meutheun. Nyan. Nyan bak lôn saran. Meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn tapakat ureuëng tuha geuteupeue bahwa geutanyoe dalam perjuangan geuteupeue bahwa MoU nyoe ka ipeungeut nyoe geuteupeue. Tapi lé awaknyan posisi inoe kana gaji inoe bak camat, mungkin nyan héh bacut kon. Dan beda nyan nyoe nyan gampông lôn, beda gampông waroe mungkin na saboh kheun kon. Kon nyang uroe nyoe nangis kah. Dalam gampông geutanyoe, nyoe ka ipeugét demokrasi cit, calon keuchik nam lhée boh. Ya, pakon masa indatu geutanyoe hana lagée-lagée nyan. Ka geuteupeue nyan buet mupake. Han geupeugét lagée-lagée nyan indatu geutanyoe. Makanya indatu geutanyoe geupiléh peumimpin geuteumanyong nakeuh bak tuha peuet. Tuha peuet nyan ureuëng teupeue huköm, bukan lagée lawét nyoe tuha-tuha pap leumo dum. Geupeutuha-tuha droe dum hanjeuet meukeubut pih, payah tapeugah. Nyan uroe nyoe dari gampông cukup brat karena akhlak bangsa dan agama akidah geutanyoe hana lé nyan. Isinan pun jipeumulok, isinan pun teujadi peurmusohan dalam gampông. Nyan uroe nyoe payah teuteugah. Hana cerita, hana teugah. Watée masa keujadian limong dua boh tahap jiduek Jokowi, jijok péng bantuan, jijok proyek, dalam gampông nyan ureuëng teujadilah seulisih paham. Sinyan na proyek, sijih hana, jih hana keumun. Makanya nek geutanyoe pakon han geutem seucara demokrasi Yahudi. Ureuëng nek geutanyoe demokrasi, demokrasi Islam, peugah beulagée buet, peubuet beulagée na. Inoe jipeugah meunoe jipeubuet lagée pukoi mai dum. Nyan kupeugah. Hana watée im lé nyoe, hana watée im lé. Hana watée im lé geupeugah, éh mata uroe ka jineuk lôb, ka jineuk ék roh laén. Peue tapreh jiék mata uroe, barô tapeubeuet. Hana teurimong lé amalan teuh saboh, walaupun tapeubeuet mulia that. Nyoe pun patéh lôn. Makanya meunyoe nyan kapah ideologi Aceh Merdeka, plup aju, lagée ie tapasoe lam drom, kon lagée ie rhot ateueh bak lebu meunan rhot gadoh. Nyoe pun patéh lôn, saban-saban di geutanyoe dari gampông uroe nyoe, payah tapeurunoe mandum-mandum. Ramé uroe nyoe aneuk-aneuk geutanyoe nyang tem peubuet peukara uroe nyoe lagée buet nyang ka lheueh geupeubuet lé wali. Wali kon apa ka plu. Nyoe cara bak meutuwah rakan-rakan lôn. Meunan cit geutanyoe ka teupeue iéleumé wali. Wali na kheueh ka lheueh geupeusumpah bansa Aceh. Kiban deungon kareuna Allah. Nyoe ingat, deungon kareuna Allah. Alian deungon kareuna Rasulullah. Harta di ulôn, nyawöng di ulôn, darah di ulôn, deumi keu bansa dan keu agama Allah. Nyoe beungingat, soe mantong nyang na ikot sumpah. Apapun cerita, hana jeuet éh. Payah beudôh, payah peurunoe aneuk bansa mandum-mandum. Mangat carông bék sabe-sabe bangai. Meunan sagai bak lôn bacut. Neutamah kalam lé ureuëng droen, kadang nyang leubeh muphom, kareuna ureuëng droen kadang leubeh tuha daripada lôn, iéleumé leubeh kreueh. Oh, jroh that na bere. Assalamualaikum. Ha, lôn tamong lôn dah. Ha. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tamong, tamong, tamong. Jadi, meunoe geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, memang tateupeue geutanyoe. Ladôm-ladôm nyoe, lagée-lagée kamoe kon tiga sumpah lé. 163 goe sumpah ka. Ha, jadi, uroe nyoe tanyoe bansa Aceh beumeusaboh lé. Bansa Aceh beusaboh kheun tameurumpok ataupun tapeugöt khauri tiga taduek, ta-eu atau tameusapat ilée mandum. Sabab bungöng nyoe sigato. Boh meuteuna adoe-adoe lôn, boh na adoe-adoe lôn daripada lôn, berarti cit tameusaboh lé mandum-mandum. Memang hana mungken tayiem lé. Lôn hinoe sidroe lôn, lôn puléh lôn meunoe, lôn meulakée watée hinoe timbak lôn bak binéh krueng ruséh uroe jih, toi krueng ploh. Ateueh aneuk batée peuduek hinoe timbak, meunyoe lôn meutumpah inan, meunyoe buet peujuangan nyoe, buet peujuangan hana sah, beumaté timbak inan lagée. Tapi Tuhan Nabi hana jadeh maté, hana jadeh inan Tuhan Nabi inan watée nyan. Watée deungon lôn bicah tajam keu musoh Ali jih nyan. Tapi lôn sampai rhot, sampai keuchik salang nyang cok lôn watée nyan. Geupeuplong lôn dudoe watée nyan, lôn kuwai geupeugah lé keuchik salang watée nyan. Jadi lôn seulamat Tuhan Nabi geupeuplong lé geuh nyan rot geurugoe. Watée nyan Tuhan Nabi. Bah lé kamoe bak Busoe Gajah Wie watée nyan kem. Jadi uroe nyoe tapeugah aju masalah peujuangan nyoe memang hana taiem lé. Sabab peumimpin nyang ka na memang peumimpin zalim memang, beutôi-beutôi peungon. Sabab watée karab pemilu, jok ulama takira aju, cok peuduek peugah. Peugah huköm-huköm Quran. Watée lheueh pemilu hana lé. Jadi jinoe tanyoe nyang keuban, geutanyoe bansa Aceh ci meusaboh kheun mandum-mandum. Nyang ubé nyang tem peubuet, han tem peubuet ija uroe keudeh. Sabab tanyoe dalam peubuet peukiban peunutoh wali peugah meunan tapeubuet. Nyan ban. Beutôi, beutôi that, beutôi that.